important through our survival depends on nature. The air we breathe, the water we drink, the food we eat, every the clothes we wear, all come from nature. But sadly, humans are being overusing, polluting our natural resources. Forests are being cut down, animals are losing their home, plastic are choking our oceans. If we don't act now, future generations may not get enjoy the beauty and gift of nature. That is why this day encourages us to take steps to protect and preserve our environment. We can all contribute in small ways. Plant more trees, say no to plastic, save water and energy, recycle the new things. Remember, we do not inherit the earth from our ancestors, we borrow it from our children. Let's promise today to nature and protect our planet so it remains healthy and beautiful, all for living beings. Thank you and have a good day. Thank you, Arpya, for your motivational and inspiring speech. Next, I call upon my friends to sing a song about the nature. ಬಳಸಿ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ ಗೆಳೆಯರೆ ಕೈ ಕೈ ಹಿಡಿಯುವ ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡ ಸುತ್ತಿ ಬಳಸಿ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ ದೂರ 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 ಸೇರಿ ಹಸಿರ ಬಣ್ಣ ಸೇರುವ ಬಣ್ಣ ಸುತ್ತಿ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಭಾವಗೀತೆ ಹಾಡುವ ದೂರ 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 ಸೇರಿ ಹಸಿರ ಬಣ್ಣ ಸೇರುವ ಬಣ್ಣ ಸುತ್ತಿ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಭಾವಗೀತೆ ಹಾಡುವ ಗಾಳಿಯಂತೆ ಏಳುವ ದೂರ ಗಗನ ಸೇರುವ ಹಕ್ಕಿಯಂತೆ ತುಕ್ಕರಿಸಿ ತೂವಿ ತೂವಿ ಹಾಡುವ ಗಾಳಿಯಂತೆ ತೇಳುವ ದೂರ ಗಗನ ಸೇರುವ ಹಕ್ಕಿಯಂತೆ ಪುಕ್ಕರಿಸಿ ಟೂವಿ ಟೂವಿ ಹಾಡುವ ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ ಗೆಳೆಯರೆ ಕೈಯ ಕೈಯ ಹಿಡಿಯುವ ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡ ಸುತ್ತಿ ಬಲಿಸಿ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ ಸ್ವಚ್ಛವಾಗಿ ಕೈಗೆ ಹಾಕಿ ನಮುದ ಮರಿದು ಓಡುವ ನವಿಲಿನಂತೆ ಕುಣಿಯುವ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಜಿಗಿಯುವ ಸ್ವಚ್ಛವಾಗಿ ಕೇಕೆ ಹಾಕಿ ನಮುದ ಮರಿದು ಓಡುವ ನವಿಲಿನಂತೆ ಕುಣಿಯುವ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಜಿಗಿಯುವ ರಮ್ಯ ಪ್ರಕೃತಿ ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ನಮ್ಮ ಜನ್ಮದಾಯಿನಿ ಹರ್ಷ ಕೊಡುವ ಚೇತನದಿ ಹಸರಿ ಎಂದು ಬೇಡುವ ರಮ್ಯ ಪ್ರಕೃತಿ ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ನಮ್ಮ ಜನ್ಮದಾಯಿನಿ ಹರ್ಷ ಕೊಡುವ ಚೇತನದಿ ಹಸರಿ ಎಂದು ಬೇಡುವ ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ ಗೆಳೆಯರೆ ಕೈಯ ಕೈಯ ಹಿಡಿಯುವ ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡ ಸುತ್ತಿ ಬಳಸಿ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ ದೂರ ದೂರ ಸಾಗುವ Now I call upon my friends to perform a beautiful skit about nature. Streets surrounded by trees, rivers and air. They are happy. Thank you, Mother Earth, for giving us life. Yes, humans used to protect us and care for us. But things are changing. I feel heavily with pollution. I know humans are forgetting how important we are.
I will throw this plastic. Who cares? There are plenty of rivers anywhere. Stop cutting us down. I can't give you shade or oxygen if I am gone. Stop dumping plastic waste in me. My water is becoming poisonous. I am full of smoke and dust. How will you breathe me? Enough. If you don't change your ways, you will face floods, diseases, and extreme heat. I don't think my action would hurt so much. Oh no, what can I do? Plant more trees. Stop polluting me, save the water. I am Avoid disposing garbage in open area. Reduce pollution smoke. Leave harm only to nature. Now it's not too late. I promise to protect nature, water, trees, and plants, and avoid plastic awareness of the pollution. Nature save the Future. Thank you. Nature Save the future. Thank you. For your beautiful message to mankind. Thank you everyone for giving this opportunity. Thank you.